Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton, kali ini Bang Cobek pengen jajan, cuman jajanan zaman dulu nih, yang agak menggelegar. Jajanan apa, Bang? Itu yang butek-butek. Lah, butek-butek. Nah, kalau sekarang kan udah langka nih, ya enggak? Kebetulan kayaknya di dekat sini ada nih, ya enggak? Yuk, ikutin aja yuk. Oke. Mana ya? Kemarin ada di pojokan sini. Ini Bang Cimol, kentang. Ini cangkeng. Apa nih? Wah, bubble coffee. Wah, ini keripik sih. Aduh. Di mana tukangannya ya? Emang mau nyari apa sih, Bang? Itu yang butak-butak. Makanan apa minuman? Minuman, Bang. Oh, itu tuh. Ya Allah. Bang, ini kita di mana sih? Emang ngomong mau kemana? Gua nyari coklat. Kita di sini dulu berhenti ya. Yuk, turun. Gimana nih ya, Bang Cobek ya? Iya, katanya di mari. Cari dulu yuk. Yuk, yuk. Assalamualaikum. Bu, mau belanja. Mau beli bajigur yang botak-botak ini. Bikinin Bu satu, Bu. Bisa ngaduknya ada, Bu? Boleh satu juga. Ngomong-ngomong, satu ini rame, lancar. Alhamdulillah. Sampai jam berapa biasanya kalau anu? Maghrib. Sama gue bisa ngaduk Bu, satu. Satu. Nggak usah diplastikin, itu mau makan di sini. Makan aja. Mau ngambil apa diambilin? Lagi yang mana? Bu? Begini. Iya. Wah, ini nih yang butak-butak enak. Emang udah lama banget tuh nggak makan dia. Emang namanya apa sih, Bang? Kalau yang ini namanya bejigur. Dan yang ini namanya kue pisang aduk. Nah, udah langka banget ini. Timus ya, timus. Kue pisang aduk. Lain. Iya, iya. Kalau timus mah rada bening. Oh, Cicipin iya. ya. Nih. Coba rasain. Tuh. Ibunya emang pinter banget jago. Pinter banget Bu, enak banget Bu asli. Gurih. Bang, rasanya enak nggak? Aduh. Bukan enak lagi, Bu. Tapi bikin lidah bergoyang. Oh, Rasanya gimana, Bang? rasanya luar biasa. Bang, udah bayar belum, Bang? Belum kan? Belum apa lupa gua? Bayar dulu. Iya. Bu, jadi berapa ini semuanya? Buset ya. No, no, cobek no. Bek. Ah, lu nggak ngajak-ngajak lu. Makan enak kan lu. Lah enak, Jang. Orang-orang ngajak-ngajak. Enak dong, pengen deh ya. Gua ngambil. Lu mau ngambil ya? Gua ngidupin. Gua juga ada. Bang bayar dulu, belum bayar ubinya. Kemarin itu belum bayar, Bu. Hot, emang udah pada agak semenggah. Yaudah Bu, ikat aja Bu ya. Ini makasih banyak Bu ya. Oh iya, hampir lupa nih aye. Buat penonton setianya Bang Cobek, jangan lupa like, komen, dan share. Tuh, udah ada bajunya. Waduh, udah ada baju, Bang. Cakep banget. Ini semua buat penonton setianya Bang Cobek. Jangan lupa. Nah,